Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 29. Di kay agsao iti makapasakit. Usarin nyo laeng dagiti balikas, anasayaat kan maiparbeng, tapno matulungan ti siya sino man akasauyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Remy, agtugaw ka pa'y dito'y. Tainak agluto iti pangaldawan ta. Sakbay nga itulod ka iti balayo. Agyaman na, Klito. Ay, nagdagkalgayam aman siyon da ito ayan mo ita. Kan, agduduma ang masetas ti adda iti aglawlaw. Kinapuno na. Siyak tinangimula kadagita. Ay na, makaiayo ang buy-buyaan dagiti sabong. Uray diti paggiganam, at dalat ta sabong. Babae nga mintisigod nga agigyan ditoy. Kas caretaker da bus Lydia. Dunya Lydia. Kasta ka di? Iso matlagayam Manipod di pinagadaldak da Dunya Lydia. Inaladak matan asumukat kas caretaker. Kat gaputa kayat ko ti makasubad kadakwada. Kinayat kun tapno awan mat maibagbagada. Lito! Lito! Umay ka man ditoy! Ma'am, umayan. Ha? Sino tinagkunakan ka amangyag ka iti babae dito'y mansyon ko? Ha? Lito? Ha? Kwa, madam. Kaayan ayat ko ni Remy. Imayla nagpasyar ditoy. Nadutukan ka la caretaker dito'y mansyon ko, ngam ko na matlano asino kan amangyag iti bisitam dito'y, nga di mo pa impakpakada kanyak. Madam Lydia, pakawanan na kuma. Diyak mo, maiparit ti kasta dito'y. Sorry talaga, madam. Inala ka dito'y, tapno ay wanam kan agdalos iti aglawlaw to'y mansyon ko. Awan ti tulong mo iti panakaaramid daytoy a mansyon nga uray kusing. Iso abantayam anaimbag. Tadagiti sumsumrak dito'y mansyon ko. Amangan no agtakaw dapay nawatam. Uwan, madam. Adya kamatan, Lydia. Di mo pala'y diretsyo ti kayat mo nga ibagakin dilito. Nagkatupay laeng dita ti sinasaom kan kwa na. Anya kuma, pudnomat. Ima-ima laeng ngay may dito'y mansyon. Caretaker laeng dito'y, ngamkas lakit din kukwa na ti mansyon. Imbaga na ayat ti kasta, Lydia? Basta, kagurak tinaramid nilito. Mansyon ko ti pagnanaudan na. Kat karbangak amang iparit ti asino man nga umay dito'y adyak kayak. Hala, no day tati kayat mo, Lydia. Sika, ti makambo. Diyos ko. Diyak impagarup akas jagayam ti kinauyong ni Madam Lydia. Sa bagay, basol ko matkit di. Tadyak impakada, ti iumay dito'y ni Remy akayan ayat ko. Nagrigatan aya, ti makipagnanaud laeng iti saan mo abalay. Diyos ko, tulungan na ko ma. Umayon! Madam Lydia? Apay akasla nakigtot ka nakakita kanyak. Umay ko lakitaan to'y dagos mo. Oh my goodness! Madam? Nagrugit ti datartoy ayan mo lito. Madam? Awan pa'y serserbim nga da ditoy. Madam, nagbakyumak itay bigat. Ang simrek matlat tati. Di naksong basong batan! Amok ti kasasad mo iti biyag.
May sakala nga bastardong anak. Ulilakan ademang kat nila ang apong mo abakat tinang padakkelkan ka. Awan ti sorsorom. Madam. Ha? Anya pa'y latig kukuam dita? Dalo samon to'y nagrugit adatar mo! Uwan, ma'am. Kaslapay kit din mauawanan akon itiganas nga agtrabaho. Gapu itikas jay nga ugali ni Madam Lydia. Iso dati nagboluntaryo anang paadal kan ka iti short course ang mechanical driving. Kan inalada ka nga agtrabaho iti mansyon. Hanggang kastamot ti trato dakan ka. Ay, bak nang da. Ngam saan kumamot akasta ti trato dakan ka. Umsyenda ka pa'y. Umsyenda ti kinataom. Uwan nga rod. Ngam sa bagay. Anya kumangay ti panggapwak nga agsakit tinakam ko. Pudno matimbagada. May saak a bastardo. Kun nakurapayak laeng. Wen ngam saan arumbeng nga ibagada dayta. Taam mo dalang arudan akasta ti kasasaad mo. Lito, di mo kumaayayan ti bagim. Ay, no nasayat kumati pa nagpuspuso da, di isuro da ka anaimbag. Saan kumaakas jay? Maladingita nakapok. Jak amo akas tagayam ti sasaadam ijay mansyon da Dunya Lydia. Lola. No kumatabak nangak nga apong mo. Akabaelak nga ipaay tikas iti ipapaay daken ka. Jak kuman kayat nga agtrabaho ka pa'y ijay, apok. Saan abale, Lola? Narwamak matan itirigat. Sipud pa idi kaubing ko. Agan anos ka nga ruda, apok. Anyaman a makapasakit abalikas amang ngegmaw. Irwar mo iti bangir alapayag mo. Ken kang runaan ti amin. Kumararag ka ken ni Apo Diyos. Di mo sardayan ti agkararag, apok. Uwan, Lola. Laglagi pag-akanayon dayta. Mala, dayta laang ti may pabalon ko ken ka, apok. Agan-anad ka, ijay mansyon ni Dunya Lydia. Nangag kumanan ti panang bugbog ka umukin ni Lito di Tarwar. Imbag tanaanos di tao. Oray no agkakasakitan dagiting balbalikas mo genkwana. Kaslawan nangag na. Nasayat latakin ka. Dayta nga rod ti kayat ko kin ni Lito. Taoray kasano ti panang paspasakit ko kankwana. Kat umis-isam latta. Di mo unay, Lydia. Oray kas dyan ni Lito. Amangan no mapunwantukin ka. Kat balsen na ka. Ay sana mabalin. Baliktad amin nubilang. Iso asa na siyak ti kalkalabanan na. Sa bagay, jak mamati abalsen na ka ni Lito, kaputan na kan anos na dyan tao. Ang oray pa ino kasta. Di mo abuswin unay ti kinaanos na. Talaga kaasimat. Laglagi pa nga isolaeng tinakaanos ken ka. Iti mano atawen na nagsirsirbi ka data. Talon atawin na. Idinto tadagiti daduma. Di da pa'y makumpleto ti may sa abulan da ditoy. Umay ka ditoy, Lito. Tatulungan nak amang isagana kadagiti taraon iti lamisaan. Naskan anakasaganan ti amin amakan. Sakbay nga umay dagiti baknang apapagkayam ko. Uwan, madam. Oh my goodness! Madam. Umay ka tumulong akas tatibadom? Nakadadaan? Madam. Diyak kayat ti kastabadom. Wala, ingka ang sukat. Uwan, madam. Mapana ko na. Ha? Panagkaw-kawas mo pa'y lang kat ipakita mo ang naggulo ti biyag mo. Awan pa'y sursurom, mangibabain ka. Anya tararamidam.
Or-ornungak dagiti natedda dagiti bisita. Taipakan kuman ka dagiti aso tayo dito'y mansyon. Ay katayapam ni Lito Ta iso ti mga ramid iti dayta. Saan ka ta Siyakon. sika? Oh, aday ta. Gusto dayto yan. Ala, mabitla ang taipan ko itayan ni Lito. Hala. Umuna nga rudan iti papananta. Sige. Sumaruno aktukan ka. Numalpas ko, taramita. Saan ka kadianangan itay, Lito? Saan pa'y, madam? Mabisin kan? Oh, at titikanam. Ibati ko ni tilamisaan. Naimas at taron dayta. Iso ka namon. Magyamanak, madam. Talaga nga itayak pa'y amabisin. Anya, dadagiti bisita na para kumakadagiti aso da. Iso ti impakan ka ni Doña Lydia. Kunaklakit din numabsugak. Inananusa ko na tibisin ko, Lola. Tasaan matamakan ti intedda kanyak. Ay, anya amatan aklase ti panagpampanunod ti kasta. Ay, tinasaya at apok. Pumanaw kan di tamansyon da. Lola. Panagkunak, dadailan ti ulo day ta Doña Lydia. Amang puisonon na kantukit din. Taipakan nantukan ka dagiti naperper din amakmakan. Lola. San abali a pagsasawan na kan, iti nasasakit abalikas. Ngam, no kastamutan, akasta ti ipakanakan ka. Ay, sabali daytan asaritaan apok. Pumanaw kalaangan. Naitrabaho amot siguro, ti panang paadaldakan ka iti dua atawan, apok. Husto timbagan ni Lolam, Lito. Pumanaw ka langan iti mansyon. Remy. Kasla mabutengak amang ibagakan ni Doña Lydia, a pumanaw akon. Kastoy langan ti aramidam. Inton maawat mon ti sweldom iti makabulan. Aglibas kan a pumanaw iti mansyon da. Anya? Inutem ayawid dagiti kagawaam iti balay da Lolam. Iti kasta, nalaklakan to ti papanaw mo. Remy. Narigat samot day tang aramidak. Kasanon, no aglibasak. Katipabasol da kanyak ang nagtakawak. Wano anya laditan. Ha? Wan Remy. Isu akasayaatan. Nga ipakadaklatan ti ipapanaw ko iti mansyon. Wan angam, amangan noong tanda ka. Wano saan, di da ka palubusan na pumanaw. Makaam mo ditan. Lito, nalabas lao na iti kinanos mo. Isungab abusuan na ka ni Doña Lydia. Padasimmat nga minasumbatan na. Diyak maaramid ti kastakan ni Doña Lydia, Andro. Mabutengak. Naggasat dalaunay kan ka. Tanaanusam lat ti kasta trato takin ka. No sabali lang ata. Balsen na mo't ita. Aklunak mo't kit di. Napanunot ko ti agibalas. Napanunot ko ti ko na tinasantuan asurat. Di mo balsen ti agaramid kan ka iti dakas. Ngam kit di. Ayatem ti kabusor mo. Nabayag a pinampanunot ko. Kat naamiris ko a husto. Ay kat no, iso day ti panirigam. Antakin ka. Tasan tayo mat nga ron nagpapade ti kapanunutan. Pare. Ne, sikamot manan, pare Andro. Ay katwan Inkarigatak ti may dito mansyon. Kaduin ka man kiti makisarita kini Doña Lydia. Ha? Ay, amangan numairaman ka apagungtan ni Doña Lydia, pare Andro. Sa nabali, tinaskan. Makapanaw ka dito yan. Ay, kaslamad na naganak. Amangan nuan yakit din ti aramidan na kanyak. No ibagak ti ipapanaw ko dito mansunda. Awan ti rumbang apagdanagam pare. May mayat kiti
At daak ang makaimatang. Tulungan ka, pare. Agyaman hak, pare Andrew. Agyaman hak iti panangay sakit mo kanyak. Rumbang laeng. Aggayom ta, pare Lito. Awan ni Lydia ita. Iso asya kung ti pangibagaam. No adyaman da ita. Kuha, Sir Gabriel. Kaya't kung ti agawid idiayan ni Lulak. Agikata kon, kas caretaker yo dito'y mansyon. Anya? Apay. Anya ti makagapo. Sir, Mga no marigrigatan ka ni ti trabahom dito'y. Ibagam laeng kanyak no anya ti parikot mo. Parang matulungan ka. Siya kung ti mangibaga, sir. Saan ka no anasaya at titrato ni Doña Lydia kenkwana? Kanayon na ngaungtan, pabainan, pasakitan. Dahita tipod no aparikot ni Lito ditoy, sir. pudno day ta, sir. Iswa, napanunot ko ti pumanaw laangan dito'y. Mariknak ngamin. Napudot ti dara ni Doña Lydia kanyak. Saan? Saan, Lito? Diyak kaya ta pumanaw ka diti mansyon. Kaputa, nasayaat ka met. Nagagit kay ti trabahom. Naanos ka, ken mapagtalkan ka, Lito. Makitam ti bunga ti madingaramid mo kini Lito, Lydia. Gapoy ti madingaw galim. Agpakpakadan ni Lito di ti mansyon. Anya? Pangasim ko mamat, Lydia. Liklika mo ti kasta nga ramid mo. Awan ti agbayag ka na ta katulong di ti mansyon. Gapoy ti kasta nga ugalim. No pumanawan ni Lito. Asinon ti sumukat kenkwana. Iso pangasim, tamapan mo kasarita ni Lito. Ibagam adinan patuluyan ti pumanaw. Gabriel. No si kantumet nyamin, Lydia. Kasano nga dagbayag akatulong ta ti mansyon. No kanayon mo mata pagsasawaan dagiti babaunin ta. Agkakasakit dagiti balbalikas mo. Panunutem kuma. At tao met ni Lito ang masakitan. Saan arubot? Agar aramid ka, Lydia. Gabriel. Kasanumat ngamin, nagalas ti ugalim, Lydia. No di kag balbaliw, awan ti agbayag akadwata di ti mansyon. Nawatam! Agpagpakaasi akan kalito. Pangasim, saan ka kumaapumanaw dito'y mansyon? Amumat adwa kami lang kini Gabriel dito'y. Asino timang trabaho kadagiti maaramid dito'y mansyon no pumanaw kan. Madam Lydia. Lito, pakawanan na. Itala ang maamiris ko, timadingan aramid ko kan ka. Sa pakawanan na ko, ma. Kasapulan na ka dito'y. Madam? Amok. Nasakit para kan ka dagiti balbalikas ko. Dagiti nararamid ko kan ka. Nga manipo dita, agbalbaliw akon. Diyakon ululitan pa iti mangibalikas iti makapasakit kan ka. Kanagaramid iti anyaman dita apakasaktan ti Riknam. Ikan na kuma iti gundaway amang ipakita kan ka iti panagbalbaliw ko. Sige, madam. Saan ako na pumanaw dito'y mansyon? Katagyaman ak. Tanaka-amiris kayo matan. Agyaman ak, Lito. Agyaman ak unay. Ikarig. Agbalbaliw akon. Ditay maisuro ti may sa akabsat babaan laeng iti pungtot ken makapasakit abalikas no di ket babaan kuma iti panangisuro iti umno ken nasaya at awagas. Papagayam,
Ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.